Croeso i fideo ar Blwyddyn 10, Uned 2, Adeiledd atomig a'r tabl cyfnodol. Cyn ni dechrau, dylwn ni diffinio'r termau. Adeiledd atomig yw beth mae atomau wedi wneud o, a sut mae'r pethau yma wedi ei drefnu tu fewn i'r atom. Mae'r tabl cyfnodol yn tabl o bob math o atom mewn trefn rhif atomig. Mae gan pob elfen symbol, rhif mas a rhif atomig. Does dim rhaid cofio pa rhif yw pa rhif, oherwydd mae'n cael ei rhoi mewn allwedd ar y tabl cyfnodol. Reit ar y gwaelod. Mae atomau wedi wneud o niwclews sydd yn cynnwys protonau a hefyd niwtronau. Mewn plisginnau o gwmpas yr atom mae yna electronau. Mae'r diagram yma yn dangos atom o lithium. Rydyn ni'n gwybod bod lithium efo 3 proton oherwydd mae'r nifer o protonau yn yr un peth â'r rhif atomig. Mewn atom sydd heb adweithio gyda unrhyw beth, mae nifer yr electronau hefyd yr un peth â'r rhif atomig. Y rhif mas yw'r nifer o gronynau yn y niwclews. Nifer o protonau a niwtronau wedi adio gyda'i gilydd. Felly cael nifer o niwtronau, mae'n rhif mas tynnu'r rhif atomig. Yn y ffordd yma, gallwn ni weithio mas sawl proton, niwtron neu electron sydd mewn unrhyw atom. Mae'n rhaid i ni gwybod mas cymharol a gwefr cymharol y 3 gronynau is-atomig. Mae gan proton mas o 1 a gwefr o +1. Meddyliwch am positif. Mae gan niwtron mas o 1 a gwefr o 0. Meddyliwch niwtral, dim gwefr. Dylai fod yn digon i dysgu bod mas electron yn bron 0. I bod yn benodol, mae mas yn 1 wedi rhannu gyda 1836. Mae gwefr gymharol yn -1. Mae'r 2 gronynau sydd yn y niwclews gyda mas, a mae proton ac electron gyda gwefr. Oherwydd mae gan protonau gwefr o +1 a niwtronau gwefr o 0, mae gan niwcleusau gwefr positif. Mae'r niwcleus o atom helium yma gyda gwefr o +2. Nid oes gwefr gan atomau oherwydd mae ganddyn nhw yr un nifer o protonau ac electronau, felly mae'r gwefrau yn canslo mas. Mae gan pob atom o'r un elfen yr un nifer o protonau yn y niwclews. Enghraifft, mae gan pob atom o lithium 3 proton yn y niwclews. Mae nifer y niwtronau yn gallu bod yn gwahanol mewn atomau o'r un elfen. Mae gan isotopau o'r un elfen yr un nifer o protonau ond nifer gwahanol o niwtronau. Mae yna 3 isotop o hydrogen sy'n bodoli'n naturiol. Hydrogen, nad oes niwtronau gan y ffyrdd o hydrogen mwy o cyffredin. Deuterium, sydd gyda 1 niwtron, a tritium sydd efo 2 niwtron. Hydrogen yw pob un o'r rhain, oherwydd mae pob un dim ond efo 1 proton. Mae'r tabl cyfnodol wedi trefnu mewn ei grwpiau a cyfnodau. Y grwpiau yw'r colofnau, ac mae rhif pob grŵp uwchben y grŵp. Dyma grŵp 1 wedi uwcholeuo yn oren. Y cyfnodau yw'r rhesi. Mae cyfnod 1 wedi uwcholeuo mewn melyn. Mae elfennau yn yr un grŵp efo priodweddau tebyg i'w gilydd. Metelau yw rhan fwyaf o'r elfennau yn y tabl cyfnodol. Mae'r llinell zigzag sydd i'w weld yn D yn rhannu'r metelau o'r anfetelau. Mae'r metelau i'w ffeindio i'r chwith o'r llinell yma, a'r anfetelau i'r dde. Mae grŵp 4 yn lled fetelau, a mae ganddyn nhw priodweddau rhwng metel ac anfetel. Mae rhaid ni gallu llunio adeileddau electronig ar gyfer y 20 elfen gyntaf yn y tabl cyfnodol. Oherwydd mae'r niwclews yn positif a'r electronau yn negyddol, maen nhw'n atynnu ei gilydd. Mae'r niwclews yn tynnu'r electronau mor agos a sy'n bosib iddo fe. Mae'r plisgyn cyntaf yn un fach ac yn llawn unwaith mae yna 2 electron ynddo fe. Ar lefel TGAU mae pob plisgyn arall yn dal uchafswm o 8 electron cyn mae'n llawn. Mae'r rhif atomig yn dweud i ni nifer yr electronau. Unwaith mae plisgyn yn llawn, mae'n rhaid symud mas i'r plisgyn nesaf a dechrau ychwanegu electronau i hwnna. Weithiau mae cwestiynau yn gofyn i chi ysgrifennu adeiledd electronig. Enghraifft, ar gyfer potasiwm, yr adeiledd electronig yw 2882. Mae hwn yn dangos bod 2 electron o'r plisgyn gyntaf, 8 ar yr ail, 8 ar y trydydd, ac 1 ar y plisgyn allanol. I grynhoi sut i llunio adeileddau electronig. Mewn atom heb wefr,
Mae'r rhif atomig yn hafal i nifer yr electronau. Dechreuwch yn y canol a gweithiwch mas o fyna. Mae'r plisgyn cyntaf yn dal hyd at 2 cymaint llawn, a mae pob plisgyn arall yn dal hyd at 8. Mae rhif y grŵp yr un peth ar nifer o electronau yn y plisgyn allanol. Mae pob un o'r elfennau yma mewn grŵp 1, oherwydd mae gan pob un electron yn y plisgyn allanol. Mae'r nifer o plisgynnau yr un peth a rhif y cyfnod. So mae lithium mewn cyfnod 2, sodium mewn cyfnod 3, a potasiwm mewn cyfnod 4, oherwydd mae gan potasiwm 4 cylch o electronau neu 4 blisgyn. Mae'n rhaid gwybod am adweithiau grŵp 1, sef y metelau alkaliaidd. Rhain o'r metelau byddwch chi wedi weld eich athro yn torri mewn i darnau bach a rhoi mewn i dŵr, a maen nhw'n ffuso o gwmpas ar arwyneb y dŵr. Maen nhw'n adweithiol iawn ac yn adweithio'n gyflym gyda ocsigen a dŵr. Oherwydd hyn, rydyn ni'n storio nhw dan olew i cadw aer a dŵr i ffwrdd. Maen nhw'n anarferol am metelau, oherwydd mae'r rhan fwyaf y metelau gyda ymdoddbwyntiau uchel, ond mae y metelau alkaliaidd gyda ymdoddbwyntiau isel iawn, ac wrth nhw adweithio gyda dŵr, falle bych chi'n gweld nhw'n ymdoddi. Maen nhw'n feddal iawn, chi'n gallu torri nhw gyda cyllech, ac wrth gwrs maen nhw'n arnofio ar ben wyneb y dŵr wrth adweithio gyda'r dŵr, oherwydd mae ganddyn nhw dwysedd isel. Y fformula cyffredinol ar gyfer yr adwaith rhwng metelau alkaliaidd a dŵr yw metal alkaliaidd plus dŵr yw metal hydrocsid plus hydrogen. Enghraifft, mae lithium yn adweithio gyda dŵr i creu lithium hydrocsid a hydrogen. Mae sodium yn adweithio gyda dŵr i creu sodium hydrocsid a hydrogen. Mae'n werth cofio'r hyfaliad symbol ar gyfer yr adwaith rhwng metelau alkaliaidd a ddŵr. Enghraifft am sodium, mae 2Na yn adweithio gyda 2H2O i wneud 2NaOH plus H2. Mae pob metal alkaliaidd yn dilyn yr un patrwm. Dyma'r hyfaliad ar gyfer potasiwm. Maen nhw'n hoffi gofyn i chi i adio symbolau cyflwr ar gyfer yr adweithiau yma. Y rheswm yw mae yna un o bob gyflwr. Mae'r metel yn solid, mae dŵr yn hylif, mae'r hydrocsid wedi hydoddi mewn dŵr, felly mae'n dyfyrllyd, ac mae hydrogen yn nwy. Cofiwch, mae'n rhaid i symbolau cyflwr bod yn is-lythrennau. Wrth i potasiwm adweithio gyda dŵr, mae'r potasiwm yn llosgi gyda fflam lelog. Mae'r hydrogen hefyd yn cael ei danio gan y fflam yma. Os ni eisiau bod yn siŵr bod y nwy sy'n cael ei gynhyrchu'n hydrogen, gallwn ni wneud y prawf am hydrogen. Mae hydrogen yn llosgi gyda pop gwichlyd. Rhaid casglu'r nhw mewn tiwb profi, rhoi fflam o splint sy'n llosgi yn hop y tiwb profi, a wedyn bydd yr hydrogen yn llosgi gyda pop gwichlyd. Mae metelau yn adweithio gyda ocsigen i ffurfio metal ocsid. Enghraifft, mae lithium yn adweithio gyda ocsigen i creu lithium ocsid. Yr hyfaliad symbol yw 4 o'r metal alkaliaidd yn adweithio gyda O2 i rhoi 2 o'r ocsid. Felly, ar gyfer lithium bydd yn 4Li plus O2 yn rhoi 2Li2O. Mae atomau yn adweithio mwyn cael plisgyn allanol llawn. Hynny yw, 2 ar gyfer lithium ac 8 ar gyfer sodium, potasiwm a rhan fwyaf o bethau arall. Pob tro mae metelau alkaliaidd yn adweithio, maen nhw'n colli 1 electron. Oherwydd mae nawr ganddyn nhw 1 mwy proton na sydd ganddyn nhw electron, mae ganddyn nhw gwefr o +1. Unwaith mae yna gwefr gyda nhw, rydyn ni'n galw nhw'n ionau yn lle atomau. Mae rhain yn ionau gyda gwefr o +1. Rhaid cofio bod metelau alkaliaidd yn mynd yn fwy adweithiol wrth fynd i lawr y grŵp. Mae potasiwm yn mwy adweithiol na lithium. Yr halogenau. Mae'r halogenau mewn grŵp 7 o'r tabl cyfnodol. Maen nhw i gyd yn atomig. Hynny yw, yn ei ffurf elfennol, maen nhw'n bodoli fel 2 atom wedi unoi gyda'i gilydd. Mae ganddyn nhw 7 electron yn ei plisgyn allanol. Wrth adweithio, mae atomau pob tro yn cymryd y llwybr byraf a'r plisgyn allanol llawn. Does yna ddim siawns bydd fluorine yn colli 7 electron neu unrhyw halogen arall yn wneud hyn. Mae pob halogen yn ennill 1 electron wrth adweithio. Ar ôl ennill yr electron, mae'r protonau a'r electronau mas o cydbwysedd. Mae yna 1 mwy electron na sydd protonau.
Felly, mae'r gwefr nawr yn -1. Mae fluorine yn troi mewn i ion gyda gwefr o -1. Mae halogenau yn mynd yn llai adweithiol wrth mynd lawr y grŵp. Mae fluorine adweithio'n syth, clorin adweithio'n gyflym iawn ar ôl gwresogi. Mae bromin rhywle rhwng clorin ag iodine mae'n rhaid ei gwresogi ac mae dal yn adweithio'n weddol gyflym. Er mwyn i iodine adweithio, rhaid ei wresogi'n gryf. Wrth i halogen adweithio gyda heryn, mae'n ffurfio heryn 3 halogen. Enghraifft gyda fluorine, mae fluorine a heryn adweithio gyda'i gilydd i ffurfio heryn 3 fluorid. Mae'r 3 mewn ffigurau Rufeinig yn dweud i ni y gwefr ar yr heryn. Mae'n gweithio mas fformula heryn 3 fluorid, rhaid cymryd y rhifau sy'n ar bwys y gwefru, rhoi nhw ar y gwaelod a swap nhw gwmpas. Fformula heryn 3 fluorid yw FeF3. Pryd mae'r halogenau yn adweithio gyda metelau, maen nhw'n ffurfio halwyn neu salt. Fel arfer, pan mae cyfansoddyn wedi wneud o dim ond 2 elfen, mae'r enw yn gorffen mewn id. So mae'r halwyn sy'n cynnwys clorin yn diweddu yn clorid. Bromin yn troi'n bromid ac iodine yn troi'n iodid. Mae sodiwm yn adweithio gyda clorin i roi sodiwm clorid. Mae potasiwm yn adweithio gyda bromin i roi potasiwm bromid, ac yn y blaen. Cofiwch wrth ysgrifennu hafaliadau symbol bod yr halogenau'n diatomig. Eto mae pob hadwaith yn dilyn yr un patrwm. Mae'n rhaid ni gwybod am priodweddau clorin ag iodine. Mae clorin yn nwy melyn gwyrdd. Mae'n lladd bacteria ac mae'n cael ei defnyddio i diheintio dŵr. Mae iodine yn solid llwyd. Wrth gwrs mae hyn yn drysu pobl oherwydd chi'n defnyddio iodine yn bioleg, ond hydoddiant o iodine yw hynna, nid iodine ei hun. So mae iodine ei hun yn solid llwyd sy'n lladd bacteria fel pob halogen arall, ac mae'n cael ei defnyddio fel antiseptig sy'n cael ei defnyddio mewn triniaethau ysbyty. Mae rhaid ni gallu adnabod ionau halogen mewn hydoddiant. Y cymegyn rhaid ni'n defnyddio yw arian nitrad. Mae hyn oherwydd mae cyfansoddion arian ar halogenau yn anhydawdd. Mae ychwanegu arian nitrad i unrhyw hydoddiant sy'n cynnwys halogen yn cynhyrchu gwaddod. Gwaddod yw solid sy'n cael ei gynhyrchu o hydoddiant. Mae hydoddiannau sy'n cynnwys clorid yn ffurfio gwaddod gwyn, bromid gwaddod hufen ac iodid gwaddod melyn. Mae'r gwaddod yn mynd yn dywyllach wrth i chi symud lawr y grŵp, yr un peth ar halogenau ei hun. Rhaid i chi gallu llunio hafaliadau ionig ar gyfer adwaith ionau arian gyda ionau halogen. Efallai mae rhain yn edrych yn ffidlu, ond maen nhw'n digon hawdd i ddysgu. Mae ionau clorid sy'n dyfrllyd wedi hydoddi mewn dŵr yn adweithio gyda ionau arian sy'n dyfrllyd wedi hydoddi mewn dŵr i creu arian clorid sydd yn solid ac felly y gwaddod. So Cl- plus Ag+ yn creu AgCl. Mae'r 3 ionau halogen yn adweithio yn union yr un ffordd gyda arian nitrad, felly os chi wedi dysgu un hyfaliad, chi'n gwybod yr 3. Adnabod ionau metal. Fe ddyfeisiwyd y llosgif Bunsen ar gyfer yr arbrawf yma. Roedd angen llosgif oedd yn llosgi gyda bron dim lliw fflam ei hun. Os ni'n rhoi gwifren prawf fflam lan laeth mewn i sampl solid o'r cyfansoddyn, a wedyn ei roi mewn i ymyl fflam las llosgif Bunsen, mae'r lliw fflam sy'n cael ei gynhyrchu yn dangos pa ion sy'n bresennol yn y cyfansoddyn. Dy'r lliwiau yma ddim yn hawdd i gofio. Mae yna 5 ion gwahanol gyda 5 lliw gwahanol. So dwi wedi gwneud fy ngorau i dod lan â ffordd o gofio pob un. Maen nhw ddim yn berffaith. Lithium, mae L am lithium a L am lips. So mae lithium yn troi'n goch. Mae sodiwm a'r sun yn melyn. Potasiwm P am punch. Os mae rhywun yn punchio chi, chi'n mynd i cael clais a mae hynny'n mynd i troi'n porffor. Efallai bod P am porffor yn digon, ond dwi'n meddwl bod dychmygu sefyllfa yn gwneud yn haws i gofio. Calsiwm, ni'n meddwl Ca, coch, a mae yna rhywbeth arall, nid dim ond coch bricsen. Ac yn olaf bariwm, sy'n cymryd bait mas o afal, dychmygwch nawr bod yr afal hwnna'n gwyrdd. Does dim ots sut chi'n cofio'r lliwiau, dim ond bod chi'n cofio nhw. Dyma'r gwybodaeth sydd angen. Sylwch bod potasiwm yn rhoi galwen lelog i bod yn benodol,
A bariwm, rhaid ni dweud bwyrdd afal eto i bod yn benodol. Felly mae'n lithium coch, sodiwm melyn, potasiwm lelog, calsiwm coch bricsen a bariwm gwyrdd afal. Cyn i ni symud ymlaen, cofiwch mae pob elfen adweithiol sydd yn nwy a pob halogen yn ddiatomig. N-dau, O-dau, F-dau, Cl-dau, Br-dau ac I-dau. Y rheswm dwi'n atgoffa chi o hynna yw i cymharu nhw gyda grŵp 0 sef yn nwyon nobl. Nawr mae nwyon nobl yn hollol anadweithiol. Maen nhw i gyd yn monotomig. Maen nhw arnofio o gwmpas yn yr awyr, fel nwy, ar ben ei hun. Jyst atomau o helium, neon, argon, krypton, xenon a radon. Cofiwch, mae atomau'n adweithio mwyn cael plisgyn allanol llawn. Ond, mae'r nwyon nobl gyda plisgyn allanol llawn yn barod, felly dydyn nhw ddim yn adweithio. Mae rhaid ni'n gwybod sut i defnyddio helium, neon ac argon. Mae helium yn cael ei defnyddio mewn balwnau. Maen nhw'n cynnwys balwnau awyr, balwnau tywydd ac awyrlongau. Mae neon yn cael ei defnyddio mewn arwyddau neon, neu mewn laser. Mae argon yn cael ei defnyddio i amgylchynu'r filament mewn bwlb golau hen ffasiwn. Mae'r nwyon anadweithiol, mae'n stopo'r filament rhag llosgi.